Hace poco tuve la oportunidad de conocer Mérida y lo que en ese momento se veía así, hoy en día se ve así debido a las fuertes lluvias. Mérida es hogar de hermosos paisajes e increíbles personas las cuales siempre han trabajado muy duro por nuestro país. Si estás en Caracas y quieres ayudar, te explico cómo. Existen varios centros de acopio que están trabajando para ayudar. Hablé con algunos de estos centros y lo que me dijeron es que si quieres ayudar, más allá de solamente dar la ropa, es importante que esta esté en buen estado, que la identifiques bien, de manera que se pueda saber fácilmente que hay en cada bolsa y caja. Algunos de estos centros de acopio son Casabaco en Prados del Este, todas las tiendas de la Ferretería EPA, la UCAP y la UCB, pero te dejo más en la descripción.